Medda'r cwestiwn wrthaf yn mod yn trin ar dosraniad Poisson. Yn Saesneg, meddai un Poisson. Yn Ffrangeg, meddai un Poisson. A'r peth bwysig yw mae gennym 5.3 o bobl bob amser. Bob awr. Golygu hyn bod yn dosraniad yn Poisson gyda'r parametr 5.3. Rwy am wybod bod yn union 7 o gleifion yn cyrraedd mewn cyfnod o 1 awr. Bydd y cyfrannell yn gwneud hyn i chi, ond mae'n syniad da i ysgrifennu rhywbeth fel hwn. Roddwyd y tebygolrwydd o x yn hafal i 7 gan e i'r minus lambda. Felly yn y lles yma 5.3. Lambda i'r r, felly 5.3 i'r pŵer 7 dros 7 factorial. Bydd hyn yn rhoi ateb pwy gall y cyfrifo, sef 0.116342873. Rhan o'r anhawster sydd gennym yw fod cyfrannellau a gormod o gywirdeb. Felly bydde fi'n dweud bod 4 lledegol yn fesur y syml o gywirdeb. Os ydych yn mynd i ddefnyddio eich cyfrannell, yna mae'n menyw 7, yr arwydd i lawr, Poisson pada, felly pada yw probability distribution neu dosraniad tebygolrwydd yng Nghymraeg, variable neu newidyn yng Nghymraeg, a rydych yn mynd i ddefnyddio a wedych chi'n mynd i variable neu newidyn yng Nghymraeg. Rydych chi'n mynd i ddefnyddio x yn hafal i 7, lambda yn hafal i 5.3. A cofiwch, i ddefnyddio y cyfrannell, mae rhaid i chi gwasgu'n hafal i ar ôl pob un yn nhw. Byddech hefyd yn cael y tebygolrwydd penodol yma i yn union yr un nifer o lefedegol. Felly trwy hynny byddai'n rhoi i chi yr un ateb yn syml iawn. Nawr, yn yr achos penodol yma, a mae hyn yn aml â chwestiynau arholiadau, mae'n wedi newid yr amser. Mae'n cyfwng 90 munud. Trwy hynny, mae angen i chi newid eich parametr. Felly hoffwn iddo i fod yn llai na 0.09. Felly, edrychwn am debygolrwydd o rhywbeth i ddigwydd i fod yn llai na 0.09. Yn gwneud fy ngorau gyda'r cyfrifo, gwyddo fod 90 munud yn 1.5 awr. Felly byddai jyst yn nodi hwn lawr. Felly mae 90 munud yn 1.5 awr. A trwy hynny, mae ein parametr yn yr achos penodol yma yn mynd i fod y 5.3 oedd gennym o blaen yn cael ei liosi â 1.5. Bydd hyn yn rhoi i ni 7.95. Beth sy'n diddorol i nodi, felly mae x yn Poisson â parametr 7.95. Felly beth sy'n diddorol i nodi yw fod ni fydd un o'r cwestiynau yma yn eich gadael i ddefnyddio y tablau safonol. Bydd rhaid i chi ddefnyddio cyfrannell. Mae hynny'n iawn. Felly, rwy'n mynd i ddefnyddio cyfrannell, ond y tro yma ddefnyddio Poisson cyda. A mae fod, byddai'n rhoi lawr Poisson cyda. A mae fod yn dosraniad cronos, neu cumulative distribution yn Saesneg, felly dyna pam y cyda. Felly mae hyn yn rhoi fi y tebygolrwydd. Felly dechreuaf ar rhif resymol, edrychaf am debygolrwydd bach iawn, felly byddwn ni weld yn deg i fi fy mod ddim am ddechrau a chael 5.3 o fewn 1 awr. Os anam 10, ni fydd hynny'n afresymol, byddai'n rhoi tebygolrwydd rif awr i fi. Am chwilio am rhywbeth weddol fach, felly goedd fy mod yn chwilio am rhywbeth sy'n weddol fawr. Felly cofiwch rodda'r cyfrannelloedd i chi tebygolrwyddau sy'n llai na neu'n hafal i. Felly dywysaf i edrych ar 11 yn gyntaf ac yn defnyddio fy cyfrannell, felly menyw 7 yr arwydd i lawr, Poisson cyda,
2 ar gyfer y newidynau a gosod x yn haflu 10, lambda yn haflu 7.95, ar ôl cyfrannell y rhif hir iawn, sef 0.891651632. Ond ymlygiad hwnna yw fod y tebygolrwydd o x yn fwy na'n hafel i 10 yn fwy na'r 0.09 sydd angen arnom. Felly, symudaf ymlaen i'r un nesaf. Yn wir nid oes rhaid i chi roi popeth i mewn eto. Gallwch dim ond gwasgu yn hafel i eto. Felly, y tebygolrwydd fod x yn llawn yn hafel i 10. Mae dim ond angen i newid yr x i 10. Mae ein paramedra'n aros yr un peth. Gwasgwch yn hafel i eto. Mae hyn yn rhoi fi 0.93857911301. Ac yn glir, mae'r tebygolrwydd sydd ar ôl, y tebygolrwydd x fod yn fwy na'n hafel 13, a mae wedi bod yn 1 tynnu i ffwrdd 0.93857911301. Felly mae'r tebygolrwydd o x yn fwy na'n hafel i 40 yn llai na 0.07. Yn llai na 0.09 yn flin. Trwy hynny, ein canlyniad yw fod n yn hafel 13. Felly yn yr achos penodol yma, mae dim ond angen arnom un reswm. Mae'n dim ond yn gorfod bod yn weddol syml, ac os ydych yn model Poisson, yna mae rhaid i chi gallu dangos 2 elfen. Un yw fod yr eitemau'n annibynnol, ac yna mae'n digwydd ar gyfradd gyson. Nawr mae rhaid i chi dim ond meddwl am un reswm i bam ni fydd hynny'r achos. Os ydych beth wedi bod yn anlwcus a bod mewn adran argyfwng ar nos Sadwrn, byddwch yn gwybod ei fod yn lot fwy brysur nag amseroedd arall o'r wythnos. Felly cewch cyfnodau prysur a chewch cyfnodau mwy tawel. Felly nid yw'n fodel yn benodol o dda. Wrth gwrs, y peth arall i ystyried yw angen iddo fod yn annibynnol. Hynny yw, mae'r tebygolrwydd o un claf yn cyrraedd yn hollol annibynnol o glaf arall yn cyrraedd. O wybod bod gwrthdrawiadau traffig arheuol, digwyddiadau mawr, mae'n digwydd, nid yw hynny'r lles oherwydd gall ambulans cludo mwy nag un ar un tro. Felly rydych yn rwystro yr annibyniaeth yna. Felly bydd angen arnoch reswm o'r natur yna, ond bydd angen i chi ysgrifennu hynny ac o ystyried mae hyn yn cyflwyno'n dwyieithog, ni ysgrifennu'n geiriau yn hwn. Ond bydd angen i chi ysgrifennu. Bydd pwyntiau bwled yn gwneud y tro. Mae hynny'n iawn. Iawn, felly nawr ni'n gallu symud ymlaen i'r slaid nesaf nawr, pryd ni'n barod. Iawn, felly dyma edrych cloi ar beth mae'r Poisson yn edrych fel, a nodyn am y ran olaf o'r cwestiwn. Mae'r Poisson a gwerthoedd bach o lambda, yn wir mae'n ysgyw tuag at i'r dde. Neu asgyw positif, ond wrth i ni cynyddu lambda, mae'r sgyw yn dod i fod yn llai. Erbyn i ni cyrraedd 5.3, pwy oedd yn y cwestiwn, mae'n weddol cymesurol, yn dal a fach o sgyw. Nawr y resymau roddwyd am pam nad yw'r Poisson yn falle ddim yn addas yn yr achos yma, oedd yn gyntaf bydd rai amseroedd yn falle'n fwy prysur yn amseroedd eraill. Felly y nos Wener arfer yn yr adran argyfwng pryd mae pobl wedi bod yn mwynhau eu hun bach gormod. Ac hefyd efallai nid yw'r digwyddiad yn annibynnol. Felly gyda'r enghraifft o'r roddwyd,
Os oes yna damwain car, falle byddwch yn cael nifer o ddamwainiau yn cyrraedd yr un pryd, a mae'n i gyd yn pethau, mae'n i gyd yn perthyn â'i gilydd. Un ffordd o ddod dros hwn, os oedd yn dal am ddefnyddio Poisson, yw i ddefnyddio cyfnod wythnos enghraifft. Ar gyfer hwn, gallwn lluosi y cyfradd pob awr gan 168, a bydd hyn yn rhoi Poisson mawr. Hynny bydd yn gwneud peth synwyr. Os meddyliwn am ei wastatu dros dydd, bydd falle yn helpu gyda peth o broblemau gyda'i ddim yn hollol wir yn fod ar hap neu'n annibynnol. Yn edrych arno'r hyd diwrnod cyfan, yna mae hynny'n 24 awr. Felly mae 5.3 llosedd 24 yn tua 130. Bydd rhaid fi gwneud cwbl o bethau cyflym. Yn gyntaf, cafodd y sleidr ei osod fel ei fod dim ond yn gallu mynd lan hyd at 40. Felly newid yn hynny i 140, na'r gallwn cynyddu hwn y sleidiwr i 130. A mae rhaid iddo fod yn fras, felly yn edrych arno fel hyn. Bydd hwnna'n gwneud, felly mae wedi symud draw fan hyn. A gallwn dod o'r golwg allan ychydig, fel y zoom allan. Unwaith wedi ffindo fe. A gallwch gweld bod ei wasgariad yn lot yn fwy. Mae wedi dod i fod yn gymesurol iawn. Os newidwn y faint mae wedi chwyddo i mewn ychydig, beth yn mynd i trio 500. Dyna fe, felly edrycha hwnna'n cymesurol iawn. Felly un peth hoffaf sôn am fan hyn yw cwpl o bethau. Bydd un ohonyn nhw bydd mwy na lai chi i gyd yn astudio yn adau mathemateg. A yn arall bydd pethau chi'n astudio yn maths bellach, neu falle wedi astudio'n barod. Ar rhain yw'r dosraniad normal sy'n ymddangos yn ystadegau adau, a brasamcanu dosraniadau i ddosraniadau eraill sy'n ymddangos yn maths bellach. Felly'n benodol i sefyllfa yma, os rhawn y dosraniad normal ar ben y cromlin yna, felly byddai'r syniddo'n nawr, gallwn gweld ei fod yn debyg iawn yn y siap. Mae'r Poisson yn dosraniad wahanol, ac olygu hyn fod gwerthoedd yn dim ond yn gallu bod yn gwerthoedd rifau cyfan. Ni allwch gael hanner claf yn dod i ysbyty. A mae'r dosraniad normal yn ddidor, felly gallai gael unrhyw gwerth. Hynny gallwch gweld fod siap o dosraniad yn debyg iawn, a felly gallwn defnyddio y dosraniad normal fel brasamcan i'r Poisson. Yn gwneud hynny, mae'n y manteision amrywiol. Felly oedd hynny dim ond yn ychydig o sylwadau ar briodoldeb dosraniad, felly'n edrych ar y syniad o ddefnyddio y cymydr dros cyfnodau amser gwahanol a lle'n wneud yn dosraniad mwy resymol i ddefnyddio. Brasamcanu dosraniadau fydda'n dod lan yn maths bellach ac edrych bach ar y dosraniad normal a fydda'n dod lan i chi yn A2.